әкият китабына рәхим итегез. Дуҫтарым, йомаҡ ҡуям, тыңлағыҙ. Башы тараҡ, ҡойроғо ураҡ. Әтәс! Дөрөҫ. Әсе ҡарай был ҡоштарҙы, тоя улар һөйөү, наҙ. Бәпкәләрен сығарғанда шатлығынан бейей. Дөрөҫ үткәндәрем. Тағы бер йомаҡ. Һике өҫтөндә һимеҙәк. Бесәй! Һай, афарин. Әйтегеҙ әле миңә, бесәй, ҡаҙ, эт, әтәсте дөйөмләштереп, беҙ нисек атайбыҙ? Йорт хайуандары! Һай, зирәк тә инде үҙегеҙ. Йәгеҙ әле Миләүшә, Латифа, Камила, Амили, Асҡар. Килегеҙ бында яҡыныраҡ. Йүгерегеҙ үҫкәндәрем. Әйҙәгеҙ. Ултырышығыҙ әле. Дуҫтарым, беҙ һеҙҙең менән йорт хайуандары тураһында һөйләштек. Ә тағы ла... Ҡырағай хайуандар бар. Дөрөҫ, Миләүшә. Ҡырағай хайуандарҙы икенсе төрлө януарҙар тип йөрөтәләр. Үҫкәндәрем, әйтегеҙ әле, һеҙ ниндәй януарҙар беләһегеҙ? Асҡар. Айыу. Айыу, тағын. Латифа. Төлкө. Һеләүһен. Юлбарыҫ. Эйе, дөрөҫ әйтәһең, Камила. Бүрә. Һай, зирәктәр, белмәгәнегеҙ юҡ үҙегеҙҙең. Бөгөнгө мин һөйләйәсәк әкиәттә йорт хайуандары һәм ҡырағай йәнлектәр тураһында. Киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Борон заманда Улаҡлы йылғаһы буйында йәшәгән ди бер ҡарт менән бер ҡарсыҡ. Ҡарты ғүмере буйына эшләп, тир түккән, бил бөккән, ә ҡарсығы байбикәләргә йөн теткән, кейем теккән. Икеһе лә сәләмәтлектәрен юғалта башлағас, бай быларҙы ҡауып сығарған ти. Шунан былар бер ауылдың осонда, йылға буйында ярҙы сығып, землянка эшләп ингәндәр. Ауылдың бер мәрхәмәтле кешеһе әбей менән бабайға бер тауыҡ менән бер әтәс бүләк иткән. Шулай итеп, улар дүртәүләп донъя көтә башлағандар. Берҙән бер көндө яҙ булғас, ҡарт үҙенең төйөнсөгөн биштәрләп, хәйер һорашырға сығып киткән. Ҡарсығы өйҙә тороп ҡалған ти. Тауыҡ менән әтәсте ашатып сығарған да, үҙе өйҙәге эштәренә керешкән. Әтәс менән тауыҡ яр башында, сүплек баштарында емеҙләп тибенеп йөрөй икән ти. Бер ни тиклем ваҡыт үткәс, тауыҡ ҡот-ҡотаҡ дип йомортҡа һалырға инеп киткән. Әтәс емеҙләп тороп ҡалған ти. Бына ниндәй матур ғына әтәс икән ти ул. Йә, кемгә бирәйем? Миңә. Йә, Асҡар, тота әле әтәсеңде. Әтәс сүплек башында тибенеп йөрөй торғас, һабы һынған ҙур ғына ағас ҡалаҡ башын ҡаҙып сығарып, ярға табан тибеп ебәргән. Ҡалаҡ башы ярҙан тәгәрәп китеп, һыуға барып төшә. Әтәс ярҙан осом һыу өҫтөндәге ҡалаҡ башына барып ҡуна. Ә ҡалаҡ башы әтәстең ҡуныуынан ҡуҙғалып, һыу уртаһына йөҙөп китә. Ҡуҡрая биреп, был әтәс: «Кикрикүк, бына ҡайҙа китте, кәкре ҡойроҡ, минең менән кем бара? Әйҙәгеҙ, һикерегеҙ!» дип ҡысҡырған була ти. Асҡар, йәле һин әтәс булып ҡысҡырып күрәт әле. Кекелеку, кем бала? Яр башында йөрөгән, бәләкәс кенә бына шундай матур ғына ҡаҙ бәпкәһенә етә ҡалды ти. Был әтәстең ҡысҡырыуы. Был ҡаҙ бәпкәһен кемгә бирәйем? Миңә. Мә, Камила, тот. Шунан ҡаҙ бәпкәһе лә барып ултырҙы ти ҡалаҡ башына. Әтәс менән был ҡаҙ бәпкәһе йөҙөп китеп баралар ти. Әтәс ҡаҙ бәпкәһен ишкәксе итеп ҡуйҙы ти. Бер ни тиклем ер киткәс, бер кәзә тәкәһен күрәләр. Ул яр буйына һыу эсергә килгән икән. Кәзә тәкәһе былай тип ҡысҡырып ебәргән: «Мә, әтәс ағай, ҡайҙа китеп бараһығыҙ? Әйҙә беҙҙең менән!» тигән әтәс. Кәзә тәкәһе риза булған. Ҡалаҡ башына ултырып алғас: «Мә, мин тәкә, мәкәкә, мин тәкә, бында бару бик мәрәкә!» дип үҙенең кем икәнлеген әйткән. Ә бәләкәс кенә беҙҙең теге ҡаҙ бәпкәһе
былай тип яуап биргән уға. Ҡыйғаҡ, ҡаҡаҡа, ға-ға-ға. Мин һиңә түгел аға. Әтәс аға беҙҙе баға, ға-ға-ға. Тигән булып, үҙе менән дә, әтәс менән дә таныштырып киткән ди ул. Яр буйында бер ҙур үгеҙ был өсәүҙең йөҙөп барғанын күрә лә: «Мо, әтәс ағай, мине лә үҙегеҙ менән алмаҫһығыҙмы? Һеҙгә минең кәрәгем булыр», тип инәлеп баҡыра башлай. Әтәс: «Кикрикук, һин беҙгә кәрәк кеүек», тип ҡысҡыра. Үгеҙ инеп баҫа ҡалаҡҡа. Бер ни тиклем ер еткәс, яр ҡарлуғастарын һағалап тороп, тотоп ашарға килгән бесәй быларҙы күреп ҡалып: «Латифа, һинең бесәйең барҙа инде. Йәле һин Морабика булып әйтеп күрһәт әле». Мяу, мяу, мине лә алығыҙ. Эйе, тап шулай тигән был бесәй. «Әтәс ағай, ҡайҙа бараһығыҙ? Мине лә үҙегеҙ менән алып китегеҙ әле», тиеп ҡысҡырған ул. Киң күңелле әтәс, әлбиттә, ҡаршы килмәгән. Алып китергә риза булған. Шулай итеп, был ҡалаҡҡа бесәй ҙә ултырған. Әтәс ҡалаҡ башының иң осонда, ә беҙҙең матур ғына ҡаҙ бәпкәһе ҡалаҡ кәмәне алып бара. Үгеҙ ҡойроҡсо кәмәнең ҡойроғон ҡайҙа борорға кәрәк булһа, шулай бороп бара ти. Бесәй менән кәзә тәкәһе уртаға ултырғандар да тирә-яҡтағы бөтә нәмәне ҡарап, һоҡланып, йөҙөп китеп баралар икән ти. Шулай бара торғас, былар бик күп ер киттеләр. Быларҙың бер заман бик ашағылары килеп китте икән ти. Шунан ҡалаҡ кәмәне урман тәңгәленә килтереп туҡтатып, яр буйына бәйләп ҡуялар да урманға инеп, һәр кем үҙ тамағын туйҙырырға башлай. Төндө ошо урында үткәрмәк булалар. Әтәс тиҙ генә ағас башына менеп төнәй, ә ҡалғандары ерҙә ҡунырға ҡалалар. Төн урталары уҙғас, әтәс: «Кикрикук, торорға ваҡыт!» тип урман яңғыратып ҡысҡырып ебәрә. Әтәстең был тауышын төлкө ишетеп ҡала. Үҙенең төнгө табышына ҡыуанып, был яҡҡа килә башлай. Бына ошондай хәйләкәр генә, үҙе матур ғына төлкө икән ти. Төлкөнө кемгә бирәйем? Миңә. Йә, Миләүшә, тот әле. Ләкин ул килеп етеү менән эш бөтөнләй башҡаса булып сыға. Әтәс ағас башында бик бейектә ултыра икән ти. Ә ҡаҙ бәпкәһе үгеҙ менән тәкәнең уртаһында. Шуға һис кенә лә алырлыҡ түгел ти. Төлкө был үгеҙ менән тәкә тирәһенә яҡын килергә лә ҡурҡҡан. Шунан кире урманға киткән. Урмандағы бөтә йәнлектәрҙе йыйып килтереп, үгеҙ менән тәкәнән уларға ла өлөш сығарырға. Ә үҙе әтәс менән ҡаҙ бәпкәһен ашарға уйлаған. Төлкөнөң мәкерле уйын һиҙеп ҡалып, әтәс ағас башынан төшкән дә иптәштәренә былай тигән: «Бына нимә, дуҫтар, мин был төлкөнө яҡшы беләм. Ул үҙ ғүмерендә бик күп ҡош-ҡортто ҡыйратты. Хәҙер беҙҙең бөтәбеҙ өсөн дә ҡурҡыныс янай», тигән. «Бесәй менән мин ағас башына менә алабыҙ, ә бит үгеҙ менән тәкә бер нисек тә ҡотола алмаясаҡ», тигән әтәс асҡар. «Ни булһа ла бергә булайыҡ, ҡурҡынысты бергә еңәйек. Хәҙер беҙ өй ҡорайыҡ», тигән уйға киләләр былар. Шунан күмәкләшеп эшкә тотоналар. Үгеҙ шундуҡ эре ағастарҙы һөҙөп, йығып, бүрәнәләр әҙерләй башлаған. Ә бесәй ҡырҡылған бүрәнәләрҙе ҡойроғона эләктереп ташый. Ҡаҙ бәпкәһе мүк йолҡа һәм йолҡҡан мүкте бүрәнә араһына түшәй бара икән ти. Ә әтәс яр буйлап таш, балсыҡ ташып, мейес сығара башлай. Бына өй эшләнеп тә бөтә. Әтәс кәште башына, ҡаҙ бәпкәһе һике аҫтына, бесәй мейес башына, үгеҙ менән кәзә һике өҫтөнә һуҙылып төшөп ятҡандар. Рәхәтләнеп йоҡоға киткәс кенә, берәү шым ғына итеп ишек шаҡыған. Бесәй ишеккә яҡын килеп, былай тиеп һораған:
Мяу, кем бар унда? Дип әйткән ул. Мин, түлке, аз. Мин һиңә теймәйем. Мин бесәйтен ашамайым. Дип йомшак кына итеп юхаланып әйтә ди был түлке. Бесәй ишекте асмагас, тыштагы йәнлектәр тәҙрәгә килеп капланалар ди. Был хәлде күреп торган бесәй үзенең иптәштәрен уята башлай. Үгеҙ үкерә, кәзә баҡыра, бәпкә сипылдай, ҡаңғылдай, бесәй мыраулай, әтәс ҡысҡыра ди. Бындай күмәк тауышты ишетеп, тыштағы түлке, бүре, айыу шөрләй башлай. Аҙаҡ килеп, улар шым ғына төрлө яҡҡа ҡасып бөтә. Әкиәт тамам, үҫкәндәрем. Һеҙгә оҡшанымы? Әйе, оҡшаны. Күмәкләгән яу ҡайтарған дип юҡҡа ғына әйтмәйҙәр шул. Әтәс, үгеҙ, кәзә, бесәй, һәр береһе үҙ һүҙен һүҙ итеп айырым йөрөһә, төлкө, айыу, бүре үҙҙәрен әллә ҡасан ботарлап ҡуйған булыр ине. Дуҫлашып, кәңәшләшеп эшләгәс, бейек, ныҡлы өйлө лә булдылар. Үҙҙәрен һаҡлап та ҡалдылар. Шулай бит? Әйе. Дуҫтың дуҫлығы ҡара көндә беленер ти шул, халыҡ мәҡәле. Үҫкәндәрем, һеҙҙең дә дуҫлашыр, таяныр кешеләрегеҙҙең күп булыуын теләйем. Бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Йә, йүгерегеҙ әле. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.